Bego. Ada yang beginian doang. Nyari madangan. Madang mana ya? Ah, madang. Berat berat apa? Lah. Ganti lah pakai anu bajai. Ah. Kopinya, Pak Arif, kopi satu, kopi. Jangan Eh, bos. Kabar, bos. Eh, tumben, mana? Madang, madang. Badai, madang nih, mantap nih. Kenapa? Makan? Madang, kok Mau apa? Pakai itu pecak mujair, ya. Jay, kita makan, Jay. Udah, eh, kenapa? Nomet baru datang, Nomet tuh. Eh, Net. Nih nasinya Nah. dulu nih. Ya, pecak mujair ya. Iya. Bo, kopi, Bo. Iya ntar ya. Di mana, Met? Botol bener, orang-orangnya. Iya. Mantap ya. Bos, madang. Nih bang. Wih, mantap. Silakan. Panas ini. Mat, madang, mat. Makan makan. Mantap, mantap, mantap. Mila ini ya. Iya. Mujair mujair. Bos, Apa? kita dulu ya. Dompetnya Alasan. ketinggalan. Tuh, alasan baik itu. Bener ini mah. Kemarin lu alasan baik kan? Iya bener. Oh, iya, yang Ketinggalan. bener lu. Tahu nih. Ah, Pon nih, jangan ada yang makan nih. Tunda, bayar balik lagi ngambil dompet. Bener, Bener ini. ya. Iya. Bener. Awas lu bohong lu. Awas lu. Satu. Udah lama lu, Nge. Tahu awas Dingin lu. pecah. Bang, si bang, bang, preman, preman. Bang, si bang, bang, metropolitan. Lu kagak ngapa-ngapa, Jok. Kira-kira tuh nge, kalau bawa motor mah orang-orangnya tahu nge, lu punya motor. Mudah-mudahan aja lu ngapa-ngapa. Sorry ya, gua nggak ada waktu buat ngobrol sama orang kayak lu. Terus ini gua bagaimana nih? Tanggung jawab lu. Tak dulu, gua mau ngambil dompet dulu nih. No, gua madang tunda no. Udah dulu ya. Nggak ada waktu, sorry. Sombong nge lu, tanggung-tanggung orang kaya nge lu. Bukannya Jangan sombong. semena-mena begitu nge, jadi orangnya. Bodo amat lah. Ya. Nge, tega banget nge lu. Tahu dia madang, ngambil dompet, tinggalan. Wah, di warung bawah kayak ini nih. Ini nih. Gua kerjain lu nge lu. Gimana lu rupanya? Eh, untung orang ada yang ngemban. Lu tong masih muda, masih gagah, ningkong 80 tahun masih kuat baik. Lu bangun dong. Bangun bangun, kuatin. Apa sih kurang apa lu? Lu punya duit. Lu nggak punya duit dong. Tujuh gua 80 tahun masih gua masih kuat gua. Jahat banget. Lah iya. Aduh lu kagak ngeliat-liat masih muda harus jeli, otak masih muda mah. Kalah sama orang tua lu gimana sih? Assalamualaikum. Buset, hukum kira ya udah nyampe. Dari mana, Jok? Di rumah. Nasi datepin baik dari Madang. Bonge, dompetnya ketinggalan katanya. Tahu lama banget ini. Duduk, duduk, Jok, duduk, Jok. Duduk, duduk, duduk. Iya. Duduk. Gue ngopi nih. Ngopi dulu. Iya, iya. Pak Arif, udah pesen kopi? Itu. Met. Neng, Apa bang? Ada apa? Ada apa? tadi aku ketemu si Bonge. Dia ngambil dompet kan das ya? Iya tadi. Nanti suruh abang makan ini. Ya udah makan silakan. Tadi kemana ngambil dompet dia? Yang bener, Jok, lu udah bilang belum? Tadi gua ketemu di atas. Bentar. Iya. Tunggu di atas ya. Iya, emang udah dingin tuh. Katanya, Job, ada Bonge. Masih dong, makan dong, bawa dong. Ya udah, dompetnya ketinggalan. Iya, Kita makan silakan. iya. Mantap lu, Jok. Aduh. Pilih lu lempeng. Iya, lempeng. Baru nyampe buru-buru kita madang. Dia udah langsung madang. Dari tadi gua Iya. Awaknya bagus, Jok. Bagus awaknya. Ketemu di atas. Bawa motor dia kenceng banget. Biut nih, enak bikin Jok nih kokopnya nih. Jangan begitu. Jangan begitu salah. Kocak mana? Seruput airnya. Gimana kopi nih? Belum kok, kopi belum. Iya nanti ya. Saek. Sedap. Mantap dah. Dan apa itu, Jo? Enggak. Orang ada pecak di hidung ini ya? Dalam mana, dalam. Ini lama ya kali ya? Udah madang dulu, ya udah dapat izin lah, hajar terus. Buset, masih sepiring bentrung habis, Jok. Parah lu. Kenyang gua. Tuh, Kokop tuh, saya tuh. Enggak, embung. Kenyang gua, Cok. Ya udah lu urusan dong sama si ini Neng Tia. Neng. Panggilin. Bang. Neng, ntar si Bongeng yang bayar ya. Iya. Kan dia udah balik tinggal nanti ketemu di atas sama gua, Neng nih. Iya. Ya, udah gua balik ya. Lu ntar yang bayar nih. Mantap. Perut Lu kenyang. semua balikin semua ya. Iya, iya, iya. Ayo, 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 Bang. Tong. Tong. Ayo, Tong. Kurang ngajar lu atuh. Dong, ayo masih muda lu doraka lu, dosa gede lu sama orang tua lu. Bukan ngargain orang tua, otak lu udah cetek bener. Ini lo. Orang tua lu kurang dihargai. Tuh, kopi nih. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Bot, Hoi. bagaimana sih orang assalamualaikum 3 kali harus sautin? Dosa lo. Wah, ngapain lu mau apaan? Jangan lu kopi. Padang gua nih orang ngopi kayaknya kurang gitu keren. Terserah lu. Kopi apa bae? Dua roti nih. Roti saja berapa duit nih, Bos? 20.000 buat lo. Ah, kejangkau ini mah. Ya kental, Bos. Ya, tunggu ya. Iya. Madang di warung, madang roti juga gua. Ya enak. Wah, si Bo. Aduh. Bonge, bonge. Kena lu mau bayarin gua. Nih, kopi lu. Ya, terima kasih. Bot. Tumben lu DWK. Biasanya sama geng mulu. Tinggalkan gua bocah, dia mau pada jalan-jalan dengan motor. Nah. Tinggalan. Gua dalam deh. Ya. Ntar belakangan ini hitungnya ya. Gua makan dulu roti ini. Ada berapa tuh? Tuh, 2. Ada 9. Enak banget Jopi. Perut kenyang, bentet, balik. Telingnya lempeng. Deh, siapa yang makan anu nasi gua? Ya si Jopi tadi katanya udah ketemu lu, gimana sih? Ih, ketemu juga gua jorokin tuh dia, Jopi. Tadi ketemu lu? Iya. Lo katanya suruh lu madang, lu panggil Neng Tia no. Neng, Ya tuh panggil tuh, bang itu. ini mengapa dihabisin Mas Jopi? Lah, tadi kata Bang Jopi sudah dihabisin sama dia. Nah, tuh bocah kenapa ya? Gawe nggak baik gitu. Ya katanya udah dibayar, pokoknya lu tanggung jawab dulu lah. Cuma tanya tuh Pak Arif sama Nah, gua madang sono bae lah. Ih, ntar dulu utang yang kemarin belum dibayar. Wah, ih, Ini bukan gua yang makan ini mah. tanggung jawab lu. Tanggung jawab lo, He. Bayar lah. Bayar, bayar. Utang mah. Wah, malu atuh ketemu begini. Iya, Berapa yang duit kemarin itu? tuh utang kopi 300.000 lah. Tuh, tukang warung botol begini lu di kalangan lemah kalau luar bayar. Malu lah. Malu. Ih, Jopi. Ya urusan lu harus jawab dah, gua mau tahu dah. Tadi lama banget. Sian, jalan sepi. Berapa 300.000? Yang kemarin tuh. Terjadi lu berarti madangnya. Kasih, makasih. Jadi, ya bener Jopi. Udah urusan lu itu malah, boleh ngopi nih. Gua mau rusuh bukan urusan lu. Cari Jopi. Ya lu cari sono. Put. Putri, Oi. Apaan lagi? ada karung nggak? Karung. Kantong tuh, kantong plastik. Gua mau ini, gua mau bungkus ini roti nih. Gua ntar gua di rumah. Lagian lu tumben jam segini kemari biasanya malaman lu nunggu ampas. Gua tadi di bawah harus padang. Padang gua ya. 2, 3, 4, 6. Oh, tambah 2 ya, 7. 7 baru, 8 ini ya. Udah banyak ini. Ya. Kopi Dua dulu. ya. Gua main ini gua ngurusin ntar gua bayar aja. Gua ngurusin kopi dulu, ya. Udah. Gua duduk maksa di dalam. Dah. Takut-takut taruh gua bayar sih. Aduh. Kan kemarin gua bayar, Put. Lah, lah, lah. Mantap ini. Nikmati nikmat itu nikmat. Kebanyakan orang nggak sedikit ngeluh. Dikit ngeluh. Udah banyak sombong. Amin. Salah. Weh, Jo. Kebanyakan orang kaya kayak begitu. Ayo nge. No, gua tokor no, madang no. Enak-enakan lu kemari ngopi. Dulu no, gua madang kagak apa kagak, gua bayarin lu. Lah lu kan nabrak gua orang tanggung jawab lo. Atau jam begitu kan orang mah nasi gua udah siapin madang. Ah, Udah bayar semua ya? udah no. Makanya nge, jangan dong jangan sombong. Gua yang Kena kan sombong, Jo. berasa kan kalau lu gua kerjain aja. Mau pergi mana no? Oh, udah ada duit lagi gua ini. Udah tenang lu gantiin. Udah ngopi belum lo? Udah jangan emosi. Duduk. Kita kan CS, ulah gitu atuh. Lah, mana mah. Kentut. Ayo ngopi teh. Hayang sih. Put, Oi. Put. Nah, Kerjaan kopi. Satu lagi. Iya, satu lagi kerjaan. Kopi apa lo? Kopi macan. Apa malah kayak gue gitu. Sama bot sama kopi ini yang gua bikin. Bujuk buat lama amat sih lu bikin kopi. Ada orang kopi itu, eh, hai. Lu sendiri bener mah jelek adat ini. Kopinya kagak ada. Gara-gara lu. Ini Orson doang nih, mau gak lu? Bujuk buset osor nih, lu mau. Eh, Udah bagian lu jangan minuman yang mahal Udah, itu gitu aja. kali nih. Minuman nomor 3. Males lah, bikin aja. Orson, oh, Orson, enak Orson, udah Orson, madang lu belum mampus. kena nasi nih. Kejo, betengahin cari kena kejo ya. Nasi ngocor gua nih. Bye lu. Ya kalau habis gue masuk ya udah seadanya biar tuh menikmati rezeki, menikmati rezeki, bersyukur. Ai. Ai, Kenapa lu? maksudnya Siapa? diam-diam lu. Ai, bisnis gua. Waalaikumsalam, Pak. Ya. Ah, ah. Bagaimana? Udah cair? Yang 50 juta tuh. Oh, jadi sekarang saya langsung sono ngambil nih. Hari ini juga. Oke, Pak. Oke, yuk, yuk. Oke, saya situ langsung OTW nih. Yuk. Hah, yuk. Yuk. Assalamualaikum. Diam, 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 diam lu. 50 juta. Iya, lu diem diem sini. Gua ngambil duit. Jebot, bisnis gua. Ya, Boleh, boleh, boleh. ya. Udah lu ngopi-ngopi aja dulu. Awas lu ya, kagak balik lagi. Ntar gua dikerjain lagi ke Balik Madang lagi gua. Is, tadi lu denger kan suaranya? Berapa juta? 50 juta. Tunggu ya. Jangan sampai kagak lu ya. Awas lu ya. Diem diem sini. Mau antar gua. Awas lu. Gua tanggung biaya lu minum makan sini. Gua uber lu sampai kemana juga kalau bohongin Ya. gua lagi lu. Yaudah tunggu sini. Bentar ya, Kek, ya. Assalamualaikum. Udah. Duh, lama bener lagi si Jopi. Nah, Orson udah habis. Udah ada nih, berapa jam gua di mari? Set, udah 3 jam. Telepon dia. Mana dia nih? Nah. Mana suaranya ini? Nomor yang Siapa ini ya? Anda tuju di luar kewajaran. Terima kasih Semoga atas ini. kopi dan rotinya. Suara siapa ini? Buset. Gue dikerjain lagi bahaya nih Mas Jopi. Segala telepon siapa tahu yang jawab. Ah, gue mau cari itu Jopi. Lu mau kemana? Terus Jopi kemana nih? Belum bayar dia. Belum bayar. Belum. 100.000. 100.000. Buset dah. Belum, dia belum bayar. Gue digawain lagi baik gue Mas Jopi. Sial bener tuh, Bos. Warung udah sepi. Sedih kalau ceritain, Bud. Tadi madang gue yang bayar. Sekarang ini lagi Gue nggak mau tahu, pokoknya bayar. Kebangetan banget tuh, Jop. Gue digawain dulu gue. Tertarik gue. Ntar dulu gue tanya. Wah, utang juga. Gue mau nyari Jopi dulu. Gimana lu? Gila. Jopi, Jopi. Gue cari lu. Sampai kemana juga lu. Tekor gue. Tekor, tekor.